Tella-d ass n larebɛa d wass n lexmis n waggur-agi n décembre i tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, yiwet n temlilit i yerran lwelha-ines ɣer ssrabes lɛamma neɣ les services publics, amek i leḥḥun d wamek i ilaq ad leḥḥun. D tagnit ideg i d-kkan imusnawen d iselmaden iberraniyen d wid d-yerzan i tesdawiyin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Timlilit-agi tewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen i icudden ar wayen yettwaḍeggaren neɣ les déchets, ɣer ttawilat usiweḍ, les transports, d wid n tezmert, la santé, akk d tedrimt, les finances. Timlilit-agi tessuli leqdic-ines mbeɛd imi d-yella usqerdec isurag i d-wwin, neɣ les conférences i d-wwin iselmaden, d wejmaɛ n leryuy i d-nnan wid i d-iḥedṛen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.